We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Pwersa kan militar asin rebeldeng grupo liwat na nagka-enkwentro. Motorsiklo buminudal sa SUV, rider gadan. Asin pawikan na nadakop sa Catanduanes na ibalik na sa kadagatan. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, uninaan Balitang Bicolandia. Hatudmian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatunin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoprotehiran. Live, halinigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dolovieres. Pagberipikar kan mga otoridad sa subuot pangingikil kan mga armadong grupo sa pirang tindahan sa Barangay Lagyo, Ragay, Camarines Sur, napuli sa enkwentro. Ang detalye kay ini tinutukan ni Jessica Calino. Sundalo yan. Ito pa. Ay, linala magsinda. Nabulabog nin sunod-sunod na putok nin Badil, anal daw nin Biyernes kan mga residente kan Barangay Lagyo, Ragay, Camarines Sur. Pasado alas 8 kasubagong aga, kan madangog kan mga residente, ang riribayanin putok nin Badil. Naglawig ininin haros 10 minuto. An insidente, dangog man sa kataid na barangay kan Lower Santa Cruz, asin nagkausanin alarma sa mga residente. Patangtukaw ko po, kanyang ko lang po ito nadangog na arugad po. Kala ko nga po, ma'am, firecracker lang. Kaso nung may nadangog na akong ibang klase, sabi ko dun sa mga batang nandito sa labas, sabi ko, pumasok kayo kasi sabi ko, hindi na yan firecracker at yan ay baril na. Sa inisyal na datos ka 9th Infantry Division kan Philippine Army, 7 mga miyembro kan pigtutubudang makawalang grupo ang nakaengkwentro sa lugar kan mga kabuhan kan 81st Infantry Battalion asin kapulisan. Ini kasunod kan report na naresibi kan mga soldado dapit sa presensya kan mga armadong grupo sa lugar na subuot nangingikil sa pirang mga tindahan asin sari-sari store. Kan biripikahon ini kan mga otoridad, dumana nangyari ang engkwentro. Merong ilang mga residente or small business entrepreneur or mga sari-sari store owner na hinihingihan na revolutionary tactics ko, no, para i-support doon sa kanilang pakikiamado, pakikibaka. No? At sa halip na magbigay ay nireport nga po ito ng mga residente. Mayo maninakulugan sa puwersa kan gobyerno, mantang pigaaram pa sa ibong nalado, huli naman sa nahiling na markanin dugo sa pinangyarihan. Na-recover man sa lugar ang piranggamit sa pampasabog, mga badil asin mga personal na gamit kan mga pigtutubudang miyembro kan rebeldeng grupo. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Dead on arrival sa ospital ang sarong rider makalis kaining maka head-on collision ang sarong SUV sa National Highway kan Barangay San Vicente, Pamplona, Camarines Sur pasado alas 9 kasubanggi. Sa pag-imbestigar kan Pamplona MPS, pasiring kuta na sa Albay ang SUV haling Manila. Mantang papuli na sa Libmanan, Camarines Sur ang 29 anyos na rider alagad pag-abot sa lugar, kinakan subuot kan rider ang linya kan SUV. Kaskasman subuot ang padalagan kan rider, asin pirang bihikulo pa ang pig-overtaken kaini antes makabudal sa kasabatang SUV. Mayo man subuot na suulot nin helmet ang rider, asin mayong naku ang driver's license o rehistro sa posisyon kaini. Maswerteng day man nakulugan ang driver kan SUV asin lunad kaini. Pigahalat pa sa presente kan PNP Pamplona kung magkakaareglo ang driver kan SUV asin ang pamilya kan rider. Dapat nga maiingat po tayo, nga tayo. Lalong-lalo na sir, medyo nga madilim yung kalsada sa ibang portion ng Pamplona. I-check din po natin yung mga sasakyan natin or mga motorsiklo kung nasa kondisyon po din ba to. Outdoor activities sa mga eskwelahan asin trabaho sa Naga City, pigpapasuspindir mo na kan lokal na gobyerno sa pagultanan kan alas 10 nin aga asin alas 4 nin hapon. Ini asin iba pang intervensyon kan Naga City LGU katakod kan mainit na panahon
Aramunta sa report ni Jessica Kalinog. Huli sa Halangkaw na heat index na nairerehistro sa Bicol Region, puunpakan mga nakaaging semana. Nagpaluwas naman in memorandum si Naga City Mayor Nelson Legacion dapit sa implementasyon kan mga intervensyon para makalikay sa epekto kan labing init kan panahon. Asin mag-transition sa alternative delivery mode sa mga panahon na ini. Ang Del Rosario Elementary School, tatapuson da amo na ang nakaschedule na early language literacy and numeracy assessment kan mga grade 3 pupils sa Abril 17, antes na mag-utob digdi. Para po, kumbaga, settled na ang mind ka mga aki na tapos na kami katong mga pagsusulit, pagsubok sa mga kakayahan nila, mentally. Para mientras man napigpapasuspender ang mga outdoor activities sa mga eskwelahan asin trabaho sa pag-ultanan kan alas 10 nin aga hasta alas 4 nin hapon, pati na ang fieldwork kan pirang mga empleyado o ang implementasyon nin flexible work arrangement. Ang instruction tapo mo niyan sa pag-iriba, itong kung daiman grabe ang pile-up ng mga vehicle, i-minimize exposure from 10 a.m. until 4 p.m. So yaon sa area, pero di kinakaipuhan na nasa tahaw kung delikado. So kung alimbawa, apat o lima ka mo dyan, riribay-ribay na di masobrahan ng exposure ang sarong tao. Pigtawa naman ng direktiba kan LGU and City Health Office na siguraduhon ang presensya kan anti-venom as in anti-rabies vaccine sa syudad. So, today po Naga City Hospital, igwana po ning big order para sa anti-rabies. Ang anti-venom na lang po ang kaipuan pang isecure dahil po for the meantime, garo ang pwede lang daang babaan kayan ngunyan ang BMC being a tertiary hospital. So, nevertheless, ang pagka-assure po kasi itong alkalde, dapat ang anti-venom is available within the city of Naga. Huli sa presenteng sitwasyon, nahihiling man kan lokal na gobyerno na dapat nang idagdag ang heatwave sa hazards na dapat bantayan asin tawanin mga pusog na programa kan gobyerno, nganing andam sa gabos na pagkakataon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Maisan sa tuburan Ligao City inatake ni Fall Army Worm. Mga paraong maagrangay ang kalugian sa saindang mga produkto. Uyan report ni Rosie Nieva. Dainali kayang manghinayang kanpirang paraoma sa barangay Tuburan, Ligao City. Ang piglalaoman kaya nindang marhay na produktong mais, inatake ni mga peste. Piglaog ni mga Fall Army Worm ang mismong mga bunga kan mais, kaya ang resulta, kadikit sana ang napakinabangan. Lugi man kong iisipon, alagad bayo naman subot sindang magiginibo. Sigon sa mga paraoma, kabali ini sa negatibong epekto kan El Nino kung kaya nagatake ang mga peste. Lugi po talaga. As in, sinurvive na lang kasi andyan na yan eh. Kesa naman na as in pabayaan mo siya. Kaya ano, nung time na sobrang init, talagang dinilig namin yan. Medyo mayina yung ani ngayon. Kasi inood yung mais namin. Sa monitoring kan City Agriculture Office, talagang apektado ang agricultural crops kabali na ang mais sa labing init kan panahon. Alagad pigkukonsidera na isolated case ang pamimestic and fall army worm sa maisan sa nasambitan ng barangay. Pig-share tuman ka nasambitan ng opisina ang tabang sa mga apektadong paraoma. Dapat yung gagawin po ng farmer, talagang makipag-coordinate po sila sa City Agriculture Office para somehow maturuan po namin sila ng tamang pamamaraan para makontrol yung fall army worm. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Sarong Olive Ridley Sea Turtle aksidenteng nadakop kan sarong parasira sa Baras Catanduanes. DNR may pagirumdum sa mga parasira na makakadakop kan siring na marine animal. Mantang sarong gadan na dolphin napadpadman sa coastal barangay sa Lagunoy, Camarines Sur. Uyan report ni Chris Novello. Naibalik na sa dagat ang bawikan na aksidenteng nadakop kan sarong parasira sa kadagatang sakop kan Baras Catanduanes. Susog sa Penro Catanduanes sa usubot ining Olive Ridley Sea Turtle na may labang 58 cm asin lapad na 60 cm. Naapod naman ang Penro Catanduanes urog na sa mga parasira na tulos iparam sa mga otoridad kung makahiling o makadakop nin pawikan o anumang wildlife. Ito pong apawikan, sakop po siya ng Republic Act 9147. Ito po yung Wildlife Resources and Conservation Protection Act na kung saan meron pong nakalaan ng mga penalidad. Depende po ito sa klase po ng pawikan.
Sa Talisay, Camarines Norte, Sarong Gadana, Green Sea Turtle ang nadukayan kan Abril 4 sa baybayon kan Del Carmen. May labi ining 24 inches asin lapad na nasa 19.2 inches. Tulos man at piglubog sa lugar ang nasambitan ng pawikan na nasa state of decomposition na. Mientras tanto, kasubagusan ng aga kan liwat na naman na nakakuan ng Gadana Green Sea Turtle ang mga otoridad sa parehong lugar na nasa 32 inches ang laba asin 20 inches ang lapad. Iguain ining lugar sa lawas asin tulos man na ipiglubong. Nananawagan po tayo sa publiko po, no, na kung maaari po, no, lalo po ngayon summer vacation, yung mga basura po natin, dalhin po natin, no, para hindi po na mapahamak yung mga marine species po natin. Sa Lagunoy, Camarines Sur, Sarong Gadana, dolphin ang napadpad sa coastal barangay kan San Sebastian Martes Ninbangi. May lugod man na nahiling sa lawas kan dolphin na pigtutubod ang rason kan paggagadan kaini. Inilubong man tulos ang dolphin sa nasambitan ng lugar. Susog sa BFAR Bicol, sa Rosobot na bottleneck dolphin ang napadpad na marine animal sa lugar. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Sarong high-value individual sa San Fernando, Camarines Sur na nakadulag sa enot ng anti-illegal drug operation kan Hulyo 2023, kalaboso sa ginibong operasyon kan kapulisan sa siyudad ni Naga. Iniasin ang iba pang operasyon sa ibang probinsya sa Kabikolan, tinutukan ni Jessica Calino. Nasa 50 gramo ning pigtutubod ang shabu, kantidad 340,000 pesos ang nakuha sa posesyon kan sarong 36 anyos na lalaki sa ginibong Baybust Operation kan City Police Drug Enforcement Unit kaibanan ang City Intelligence Unit asin NCPO Station 4 sa Kilometer 8, Barangay Pakol, Naga City. Dati na siyang may previous case sa illegal drugs din also. So nakatakas lang po ito during the Baybust Operation sometime July last year. So maganda to at na-timingan siya ngayon. Kabaliman sa nadakop ang kaibanan kaini na pigko-considerar como street level individual na taga Kinalepo Langi Albay. Sa Daet, Camarines Norte, arestado ang apat na persona sa pagsakyada kan mga otoridad sa sarong drug den sa Barangay Cubangbang na kumpiskar sa nasambitan ng operasyon. Ang poco mas o menos 16 gramo nin pigtutubod ang shabu na nasa 108,800 pesos ang kantidad. Sa Gubat, Sorsogon, arestado man ang sarong lalaki sa ikinasang anti-illegal drug operation kan mga otoridad sa Barangay Luna Candol. Na-recover digdian nasa 350,000 pesos na kantidad kan pigtutubod ang shabu. Sangunya, nasa kustodiya na kan mga otoridad ang suspek para sa maninigong disposisyon. Mientras tanto, kan nakaaging semana, nagpakol man sa 204,000 pesos nin pigtutubod ang shabu ang pigpurbarang ipuslit sa Albay Provincial Jail na pigbugtak sa handle kan samhod. Padagos man ang pigigibong investigasyon kan mga otoridad sa nasambitan ng insidente. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Duwang empleyado kan sarong courier service sa Pasakaw, Camarines Sur, arestado makaliis purbaran na ipuslit ang sako na may mga parcel. Mga parcel na pinurbarang habunon kan mga sospek, may i-deliver pa kaya sa mga nag-place order kan mga ini. Aramuntayan sa Pagtutok Live ni Chris Novello. Chris? Yes, Kate, ma-i-deliver pa man subot si mga parcel alagad. Mahalo yan pa. Inulit na nasa kustodiya pangunyan kan Pasakaw PNP ang nasa 22 na parcel como ebidensya sa nangyaring panghahabon kan nakaaging aldaw. Arestado ang duwang lalaking empleyado kan sarang courier service sa Pasakaw, Camarines Sur. Nagpurbar subot ang mga idinahabonan ang sakong may loog nin mga parcel. Maagahon kan aldaw nin Miyerkules alagad. Nadakop kan mismong area manager kan kumpanyang pigkatrabauhan. Tulos man ining nagapod din otoridad kaya dahil na nakadulagpaan mga imbueltong persona. Ini si mga parcel na subot, hinabon kan doang delivery rider sa sarong courier digdi sa Banuan ng Pasakaw, Camarines Sur. Ang pinagtataka subot kan area manager kan nasambitan ng courier service, pasado alas 5 ng aga, pigluluwas kan doang empleyado ang nasa 22 na parcel
sa sakong ini. Nahiling nila sa arugatang oras, dahil man ito allowed pa na may movementing arugatang oras ang parcel nila. Dahil siyempre nabukas yan mga 8 na bago magpa-deliver ng mga for delivery sino ng parcel. Sangon niya na sa kustudiya na kan maotoridad ang duwang persona, pinurbaran man kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia na kung anong pahig ang duwang suspek alagad, nagsiyuman ining magkomento. Alagad susog sa agom kansaro sa mga naaresto. Natintaran sa nasubutan sa iyong agom kansaro pagkaining katrabahong naaresto. Kate Sangonyan kinasuhan na kan mismong area manager ang duwang suspek nin qualified theft. Plano man subutkan mga ini na magpiansa sa kantidad na 40,000 pesos kada saro. Nagpagirumduman kahit ang mga otoridad na maging kampante as in maging rigmat nganing makalikay sa kaparehong insidente. Kate? Alright, Jos Mabalos Chris. Inaprobitsaran kan mga job seeker ang nasa 900 na bakanteng trabaho abroad sa sarong job fair sa Naga City. Kadaklan sa mga bakanteng trabaho ang sa nasyong Japan asin sa cruise ship kun sain nangangaipuhan nin mga skilled workers siring kan electrician, cook, plumber, welder asin iba pa. Susug sa Metro Peso sa 380 registrants, 296 sa mga ini ang kwalipikado sa nasabing mga trabaho abroad. Alagad maagi pa subuot sa dakul na proseso ang mga aplikante siringkan pag-secure nin visa, passport, medical asin interviews. May implikasyon man subuot ini susug sa Metro Peso na mas nagdadakol ang mga Pilipinong mauot na magtrabaho abroad. Kasi aram ta mas greener ang pasture duman. And then siguro igdi sa sato yang lugar medyo dahil siya nakakahiling ning ano yan magayon oportunidad kaya siguro nahihiling niya baka sa luwas makakuha siya ng opportunity. Pun pa kan bulan ni Disyembre ka nakaaging taon nanonotaran na ang mga migratory birds sa Lake Buhi. Alagad may mga nakakaabot na impormasyon sa LGU na pira sa mga residente dinadakop ang mga ini. Kaya ang lokal na gobyerno nagbugtak na sa lugar ni mga pagirumdum na pigpapangalad ang pagdakop asin paggadan sa mga gamgam. Pigahandalan kaya kan LGU na tibaad infected ang mga ini ninhelang na pwedeng maipasa sa tao and kasong makakan. Mga wild duck subuot ini asin nagpapahiling na mayaman ang habitat sa banwaan. Alagad padikit-dikit naman subuot ining nagahali nin huli sa namamate ang init kan panahon sa ngunyan. Nagtiripon ang 30 grupo na kinababalehan kan mga visual artist asin sektor nin kababaihan para sa sarong community mural painting sa Daet Camarines Norte. Ang nasambitan ng aktibidad parte kan pagsuporta sa just energy transition o ang pangapudan dapit sa paglilipat kan non-renewable energy pasiring sa renewable tanganing mabawasan ang epekto na kausa kan carbon emission sa kinaban. Naglalauman ang grupo na magiging andam ang publiko sa mga pagbabago katakod kan paggamit ng renewable asin mas malinig na enerhiya. Sa paagi ka nasambitan ng kampanya, mas makakatabang subot ini tanganing maprotektahan ang kapalibutan. Apwera sa Camarines Norte, ginibuman ang kaparehong aktibidad sa pirang lugar sa nasyon na Arukan Metro Manila, Laguna asin Camarines Sur. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Organic agriculture padago sa pigtutulod sa banwaan ni Pili Camarines Sur. Organikong programa piglalaoman na makakatabang sa bastanteng supply nin pagkakan sa banwaan. Uyan report ni Jessica Kalinok. Nagagamit padaanin liquid fertilizer si Mary Jane kan Barangay Karuyroyan Pili. Alagad pigpupunan niya naman na mag-transition sa organic fertilizer sa kadaklan kan sa iyang mga pananom. Piglalaag niya sa irarom kan mga ini a nalalapang mga prutas sa kapiglalaaganin daga. Sa ibabaw man pigbubugtakanin kokopit asin mga butol kan mais. Nahihiling niya man kaya na dakula ang potensyal kan organic agriculture. Kung magkakasaro lang igdi ang ano tapos ang gobyerno suportado.
mas nakula ang potential. Piglan Sarnaman sa Banwaan in Pili and Organic Agriculture Program as in Municipal Urban and Peri-Urban Agriculture Program na obhetong mas pakusugun pa, mapakaray as in mas tawan suporta ang mga paraoma na maot maggamit in organic farming. Nakulaon po ang ekonomiya po kang paraoma kung manunungod po sa paglaag ng natural fertilizer or organic fertilizer. Kasi po, barato na po. And aramtaman po ko niya na ang synthetic fertilizer nagpaparamahal na lang. Example na nga niya, kung inaatake ka niyan mga insekto, sili lang. Gamit ang sili, yaon lang sa tanong mo, yun lang yan ikukontrol mo. Kaya kung sa ano, maano ka, matipid talaga. Parte kan aktibidad ang MOA signing para sa Pledge of Commitment kan manibaibang ahensya, opisina asin grupo kan mga paraoma na matarabang na marealisar ang obheto kan programa. Kailangan po talaga kasi ng tulong ng LGU para po maging malakas yung ating agrikultura. Ang food security po ay concern ng lahat ng levels ng government, no? Hindi lang ng national. Bakusan ng gutom ang maot mapara kan National Organic Agriculture Program, kundi pati naan huma na dara kan mga kemikal na piglalaag sa satuyang mga pigkakakan. Hagad man kan direktor sa mga lokal na gobyerno na tawanin pondo ang programa sa saindang mga lugar. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Listahan kan mga unclaimed replacement plates kan mga motorista sa siyudad ni Naga ipigpaskil na sa mga barangay hall. Mantang pag-release asing pag-imprenta kan plastic driver's license mapuuna sa Abril 15. Uyan report ni Chris Novello. Apwera kan mga anunsyo kan mga aktibidad kan Barangay Concepcion Grande, nakapaskil naman sa bulletin board kan barangay ang listahan kan mga unclaimed replacement plates kan mga motorista. Ang mga plakang ini ang biniyadan subot kan mga motorista puun pa kan taong 2015. Ang palak ta po is i-inform ta po during the barangay assembly this coming April 6 sa Sabado po yan, alauna ng hapon, na ipaabot ta po sa mga tao na si mga residente po na nagparehistro or nagkuaning plate puun 2015 na available na po sa LTO. Inisubot ang naisipang paagi kan LTO Naga District Office. Nganing mabawasan na ang maabot sa 3,000 na replacement plate sa saindang opisina. Nadidipisilan kaya ang opisina na mahanap ang address kan mga vehicle owner. Makalis ang ginibong door-to-door o house-to-house delivery kan mga plaka. Pinag-post namin sa barangay, sa mga bulletin board nila, kasi yung barangay, alam nila yung mga constituents nila, kung ano yung address nila, kung saan yung bahay nila. And so far, so good din naman kasi may pumupunta na dito sa office namin. Mientras tanto, apwerekan mga plaka, liwat naman na mapuon sa pagdistribuir ang ahensya nin mga plastic driver's license ngunyan Abril 15. So initially, meron nang na-deliver sa central office namin na 1 million cards at susunod po yung another 2 million. Kaya ini-schedule na po. Actually, naghahanda na kami sa distribution. Kay Banan si Jovel Ubiso as in Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Are you ready, madlang kapuso? Mag-iribanan kitang magtutok as in pusuan. And it's showtime digdi sa Kapuso Network. Alas 11:30 nin aga sa aga, mahatod naman nin fan ng halian ang Showtime Family sa GMA 7. Puun man sa Lunes, madadalan sinda pagpatak nin alas 12 nin udto. Ang tabayanan sa primerong episode sa aga, ang pasavog ni Meme Vice Ganda sa saiyang unkabogable birthday celebration. Day man mapahuri ang happy time ng bayan. Puun sa Lunes, April 8, madadalan naman ang TikTok clock sa GTV pun alas 11 nin aga hasta alas 12 nin udto. Mas pinaamay asin dobleng paghatod nin kaugmahan para sa bilog na tiktropa. Ibanan sinda Kuya Kim, Mama Pokwang, Rabia Mateo Faith Da Silva, Jason Gainsa asin iba pang Sparkle Stars sa one-time one-to-sawang kulitan asin pananaunin pa premyo. Sa kapistahan ni San Vicente Ferrer sa Barangay San Vicente, Buhi, Camarines Sur, isinagibuliwat kan parokya ang Carabao Festival kan Abril 3. Saruin ni sa mga iconic asing gurang ng festival sa nasyon na pigigibo sa pagselebrar ki San Isidro Labrador na patron kan mga paraoma. Sa Barangay San Vicente sa Banwaan ni Buhi,
enot ining ginibukan taong 1990s kun sain ikaduwang patron kan barangay si San Isidro Labrador. Pigpapabendisyonan sana ang mga damulag na mayor na nakakatabang sa paghahanap buhay kan mga residente. Alagad na pundo ini kanauso na ang makabagong mga teknolohiya. Asingon niya na 2024, pigmaot kan mga residente barangay asin San Vicente Ferrer Parish na ibalik ang tradisyon na ini. Sa Carabao Festival 2024, ipinarada ang makukolor na damulag mantang pigbubutong kan mga ini ang pigdekorasyonan ng mga pamaba. Sa siring na paagi, urot kan barangay asin simbahan na mabistuliwat ang dakulang papel kan mga damulag sa saindang komunidad. Tuwad-tuwad ang Blue Lagoon, kagnipa Rolling Hills asin Muraw Beach, patok na mga pasyaran ngunyan na tig-init sa Pandan Catanduanes. Bisitahon ta ang mga lugar na yan sa istoryang ini. Maski sa inalugar ka magduman sa panahon na ini, mating-mati talaga ang labing init kan panahon. Kaya naman kung plano mo na magpasiring sa mga karigusan na daig ka sana basta mag-e-enjoy, alagad syertong marerelax ka. Bukas ang banuaan kan Pandan sa islang probinsya kan Catanduanes para mag-akomodar ng mga turista. Patok na pasyaran kaya ngunyan ang Kagnipa Rolling Hills, Muraw Beach asin tuwad-tuwad ang Blue Lagoon sa sityo Kagnipa, Barangay Balangonan. Sa Kagnipa Rolling Hills, mahihiling digdi ang magayon na view kan kapalibutan. 10 pesos sana ang entrance fee sa lugar asin libre ang mga cottage. Gikan sa Burol, mababa ka sa 76 steps na hagdan kung sa insunod na mahihiling ang magagayon na rock formations asin malinig na tubig sa tuwad-tuwad ang Blue Lagoon. Pwede man mag-enjoy sa Muraw Beach na haros 10 minuto sa naan kaipuhang lakawon gikan sa Kagnipa Rolling Hills. Pwede tigding mag-overnight stay sa kantidad na 1,500 pesos hasta 2,500 pesos ang kwarto asin nasa 250 pesos ang cottages. So far, ang maganda yung nakikita ko, nakaka-refresh ng puta. Ikinaugmaman kan Tourism Office na dakol na turista ang nagbibisita sa lugar. Kaya mahigot ang pigigibong pagbabantay kan LGU nganing maprotektahan ang kapalibutan. Po tayong caretaker, nag-maintain ng kalinisan ng Kagnipa Rolling Hills at saka ng tuwad-tuwad ng Lugod. Ito po ay binabayaran ng local government unit of Pandan para malinis ang kapaligiran. Ini si Rose Nieva, Balitang Bicolandia. San Sebastian Lady Stags asin San Beda Lady Red Spikers handa na sa opening kan NCAA Season 99 Volleyball Tournament. NCAA Season 99 Women's Volleyball Tournament mapuun na sa Domingo, April 7. Uyan report. Sa saindang pagpreparar para sa maabot na NCAA Season 99 Volleyball Tournament sa Domingo, ang prioridad para sa San Sebastian Lady Stags iyo ang magwelta sa dating kondisyon asin mapagsaruan bago asin veteranong miyembro kan team. Tuloy-tuloy pa rin kami sa training, everyday nagko-combo kami, focus kami sa offense and defense, and we do extra loads like plyo, weights, ganyan, para ma-maintain yung strength namin. Rookies po namin eh, pinagandaan po namin lalo na yung communication po namin sa loob ng court, yung mga bonding po namin. Para man sa San Beda Lady Red Spikers, apwera sa bagong players, may bago man si Dang Coach. Pagpasok ko medyo na bago lahat ng sistema, hinigpitan natin sila when it comes to training, when it comes to yung mga gala-gala, so medyo nabawasan lahat yon. So naging seryoso lahat yung mga ginawa namin training. Yung system po namin, like lahat po talaga nagbago na. Fortunately, lahat din po nag-i-improve and nakukuha po yung mga bagong learnings and tsaka bagong sistema po sa team na po. Dikit naturog na sana, mapuuna ang bagong era kan volleyball action na syertong mataong excitement sa sports enthusiast. Ang pinakaantabayan ng NCAA Season 99 Women's Volleyball Tournament sa Domingo, April 7. Andam na ang 10 highly competitive participating teams na Arellano Lady Chiefs, Letran Lady Knights, Binild Lady Blazers, EAC Lady Generals, JRU Lady Bombers, LPU Lady Pirates, Mapua Lady Cardinals, San Beda Lady Red Spikers, San Sebastian Lady Stags, asin Perpetual Lady Altas.
ang tabayanan ng pagpuunkan laban para sa 3-peat title kan defending champion na Binil Lady Blazers sa pagsikad kan karawat kontra sa EAC Lady Generals sa first match alas 12 ng udto. Matapos kaini, mahampangan man ang JRU Lady Bombers sa St. Perpetua Lady Altas 2:30 p.m. Madadalan ang NCAAC sa 99 live games sa GTV tuyong Tuesdays, Wednesdays at Fridays sa oras ng 2:30 p.m. as in tuyong Sabado 9:30 a.m. as in 2:30 p.m. Iguaman in live stream sa GemiNetwork.com/NCAA, NCAA Philippines Facebook and YouTube channels, magi sa social media accounts ng Gemi Sports. This is their Heroes Era. Watch them rise. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode na ini as iniba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as iniklik ang subscribe button para sa pinakamaiinit na bareta hala sa man iba-ibang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Happy weekend mga kapuso, ako si Kate Dalovieres. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, bilog na puwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagsirbi sa nasyon.